Hello, it's Yuko. こんにちは、ゆうこです。I went and experienced Sufi Whirling yesterday. 昨日はスーフィーの旋回というものに参加してきました。And as always, I didn't know much about it. I just met this the leader woman, a great person, エミネさんというその旋回のリーダーさんにお会いしたのがきっかけでして、とても素敵な方です。I met her at one of the workshops I talked about on YouTube で以前お話ししたことがあるワークショップの一つでお会いしたんですけど、we met at remember the time I talked about distilling compost? なんだっけ、腐葉土を蒸留する会に参加した話覚えてますか？ She was there. 彼女もそこにいて、and at that time I kept on hearing the word swirl or the spiral. I was feeling the energy that was going clockwise and counterclockwise, and somebody else was talking about spiral, and so the spiral was a keyword, something that I was very interested in. その頃この回るとかスパイラルとかそういうのがキーワードで自分に来てたんですよね。エネルギーもなんかこう時計回りに感じたり半時計回りに感じたりとかで、どなたかがスパイラルの話をなんかこっちでしたりあっちでしたりっていうのがあって、なんかこうスパイラルっていうものにすごく惹かれていた時期だったんですね。And then by the end of the workshop I realized that she was doing something, an event, like just spinning around, like sort of a dance. なんかこう回るダンスみたいなものをしてるっていうのを聞いて、that's whirling, that's spiral, I'm interested in that, そのスパイラルとか回るとか、それってまさに今のキーワードじゃんみたいになって参加することを決めたんですね。That's when I decided to join her event. Anyway, so that's why I went. なのでそれで行くことを決めて行ったんですけど、and it was wonderful. すんごい素敵な経験でした。I didn't know anything about Islamic culture or religion or anything like that. そのイスラムについては全然知らなかったんですけど、and I guess it's Sufism is they focus on spirituality. スーフィ主義っていうんですかは精神的探求になんか特化してるみたいで、and by whirling, spinning around, it's I guess it's one way of meditation. その瞑想の一種とされているみたいなんですね、こう回ることが。And of course I didn't know about that either. もちろんそれも知らずに、後でこれは調べて分かった情報なんですけど。Anyway, so I went there and I learned, they taught us, she taught us how to start spinning. まずそのエミネさんが、回り方を教えてくれて、and she also taught us how to stop whirling. そしてそのスピンを止める方法も教えてくれたんですね。And when I tried that, she told us how to do it, she showed us how to do it, and I tried it right away then. それやり方を見せてもらって早速その場でトライしてみたら I got really dizzy, and I said, oh man, I got so dizzy.
すごい目が回っちゃって、目が回りますねこれって言ったんですよね。And then she said, it was very interesting. What she said was that it's something like, you didn't tell your, you have to tell your body that you were gonna stop or something like that. なんかこうそこで言われ目が回ったことに対してその言われたことがすごく面白くて、なんかはっきりと何て言われたか覚えてないんですけど、体にこう自分が止まるということを体に伝えなきゃいけないんですよみたいに言われたんですよね。And I was like, oh, that makes sense. ですごい納得がいって、and then I tried it, when we actually really did the swirling for the first time. I had this intention to stop, and so I told my body that I was going to stop. でその実際にちゃんと回ることになった時に意図してみたんですね。こう体に聞いて止まっていいかなみたいな、止まりますよみたいな、準備できてますかって感じでこう確認してから止まったら、I wasn't dizzy at all. I was able to stop without any problem at all. 全く問題なく止まれたんですよ。And I was so surprised. I'm like, holy cow, this is great. すんごい驚いたと同時にすごく嬉しくて、そうだよねそうだよねみたいな、もちろんそれは体に引かなきゃいけないよね、体と意思疎通図らなきゃいけないよねって。I relearned the importance of communicating with the body, and that's what I've been trying to do with, when I do anything, I try to ask myself or ask my body whether I really want to do that or not. Do I want to eat this, or go out today, or stay home, or take a video or not. そう最近すごく意識的に自分が何か食べようとした時に、これは本当に食べたいと体が思ってるかなとか、今日は休んだ方がいいかなとか、これをした方がいいかなあれをした方がいいかなっていうのをこう体に聞くように、自分の奥の気持ちに聞くようにというかしてるんですけど、 and so I got the connection there. そこがなんかこう意識の仕方が一緒だったので、なんかすごいつながって、 and I was very happy about that. それがすごく嬉しかったです。 and another thing that was, well, there were many amazing things that happened during that the event, but そのイベントの最中に結構いろいろ素晴らしいことが起こったんですけど、another thing was that when I really started swirling for the first time, I felt so great. Like right away I felt like I was free, and I was feeling some sort of energy, and that was making me so high. 回り始めてすぐに高揚感があって、すごく嬉しくなっちゃったんですよね。 And so I was like, I wanted more and more. So it was, even though it was my first time, I was going pretty fast. 初めてなのに調子に乗って結構早く回ってand then all of a sudden I realized my body was like lost that, its balance, that I lost my axis. なんか軸が外れたというか、バランスを崩したことに気づいたんですよね。My body was out of control. I knew it. I was like, holy shit. そうでバランス崩して自分ではもうどうしようもないような状態にこうフーってなっちゃった時に、やばいやばいやばいってなったんですね。その素晴らしいタイミングでエミネさんが right at that moment, great perfect moment, Emine, the leader, dancer, told me, I knew she was talking to me, even though I couldn't see her,
like her facial expression or anything like that. I heard her. Like she told me to breathe and breathe out. Concentrate on breathing. その私に話しかけてるっていうのがこう感覚で分かったというか、明らかに私がやばかったのですごい静かに息を吐きましょうとか、なんかそういうこと言ってくれたんですよね。呼吸に意識を向けましょうみたいな。So that's what I did. I breathed out and then breathed in and then I exhaled again slowly. ゆっくりと吐いて呼吸してまた吐いてっていうふうにそこに集中したら、I got my balance back. 立て直したんですよね。And I was very amazed at that too. The timing that she was really watching us and she knew exactly when and what to say. That was amazing. ちゃんと見ていてくれてエミネさんがで正しいタイミングでそれを言ってくれてっていうことにもすごく感動的だったし and at the same time I didn't know that breathing can do such a thing, 呼吸がそういうことをしてくれるとも思ってなかったのでit was an amazing experience. それもなんか素晴らしい体験でしたね。And also when before we started swirling, we had some sets of exercises. で実際回り始める前にいくつかの、準備体操みたいのをしたんですけど And at the end of the exercises, we were told to have our hands up high, その、準備運動の最後にこう両手をこう上げるように言われたんですよね。And she said, imagine energy, you're holding energy up. でエネルギーをこう持ち上げてるというかエネルギーがこの手の中にあるのを想像してくださいみたいに言われて And right when I did that, I felt like a very powerful energy in my hands thanks to craniosacral. I'm able to feel the energies these days. It's wonderful. もうクラニオに感謝なんですけどエネルギーに敏感になっているので感じ取れるんですよね。なんで想像じゃなくて本当にここにエネルギーを感じることができて And she told us to bring down the energy ball down and send it to the earth. でそのエネルギーを下ろして最後に地球の中心の方にこう送るようにみたいに言われてそれもすんごく幸せで That made me so happy too. And also at the beginning and at the end, at the very beginning of the whole thing, we were she taught us a phrase. I have to look at it to actually say this. It's 初めに唱えるお祈りみたいなものを教えてもらってライラハインアラって言うんですけど is what we're supposed to say and it means like the God is within us so pay homage to the God within us sort of こう神っていうものがその自分たちの中に存在しているっていうその神に対してこう敬意を表すというか愛を送るというかそういう感じの意味みたいなんですよね。And that was amazing too. And when we said that and then we put our hands like this and then we bow. Every time before we start swirling, we do this, and bow. And at the end, again, we bow. And I felt so much energy
it's like joy, happiness and thankfulness, you know. でその一番初め唱えた後で毎回そのダンスの始め、その回る旋回の始めにこうやってお辞儀をするんですけど、でその愛とか感謝のエネルギーをこう自分自身に対して向けるのと、あと地球とかに対して向けるっていうのを始めと、あと旋回した終わりにもするんですけど、その時にもものすごくエネルギーを感じて、もう幸せな、もう感謝と愛の気持ちでいっぱいみたいにこう毎回なれるっていう、それが本当に素晴らしかったですね。It was amazing. And I guess that's what I wanted to share. And she holds this event. This is another great thing, you know. On a day of the full moon and on the day of new moon. その新月と満月の日にこのイベントが必ず開催されるんですよね。And yeah, anyway, that's what I wanted to share today. それを今日はちょっとシェアしたくて撮りました。So, and I do have another thing that I wanted to share, so I might post another one right away. Anyway, that's it for this one. また他にも話したいことがあるのですぐにアップする気がしますけど、とりあえず今回はこれで。Thank you for listening and watching. See you another time. Bye.